অ, এতিয়া কৈ যাওক। Nang media aphan ake aphrangsi akero pilo, neli kechohang ateng pen nanglitum chetongdun thekpo choro parlo. Neli pini alam ke neli lam klari chipi ke lahenlo. Alangli Pandeng Inghi, alangli neliphan, alanglitum vanglo neli hem. Neli hem vanglo, alangli neli neng pensi alangtum vanglo. Anke neli ke ma neli tita hokbom, pinangso bom pu amatsi neli ta chapdetlo, boha chapdetlo. Mat anke alangtum vang pensi kam hingno neli hem nangchoklemdetlo. Anke non aphi ke neliphan neli arjulo. Nanglitum ahoklo pinangso binonglo ma pu. Kali, neli ke pinangso binong kali. Neli ke nangli ik kali pulo neliphan nangpulo. Amatsi ne bang ta chebongdutlo, neli hem pen ma chebongdutlo latum aphan. Bongdutlo, alangtum katdutlo. Non kapru pen aphi ke nephan ako phone nangchecall thulo. Korpi nang nasi dolo pu nephan phone nangchecall lo. Amat neli ta hem si do ma lo ante nang pu. Nangtepo ho, mo nangte hem kevang abang pu. Amatsi pilo pu. Nangtum therak re ma ne hem lason akam hingno nangchoklem. Dak ke kam hingno choklem athai kali ne hem ke. Pu ne pulo anke alangtum nangchetong tha korpi, ne diya nangchohang lang, vangtha. Amatsi ne ta arloso, arloso pipi ne ta therak do. Amatsi ne ta jirpi aphan chehanglo, bang kethom netum damlo. Damsi Birla along netum chetonglo, alang ke anak kehelo pen sitame alang vanglo. Ne laphan kachini ave, thangta ave, ne laphan kachinine. Lahai ning sina kachini. Amat vanglo, Birla along chetonglo. Anke dak kachebongdutlo netum. Nang ne hem lason nangklemkledet nangji apotlo. Nang kam hingno netum hem choklemkledet nangji pu. Korpi dak ke ningje reri. Mo inut bang nangtheklonglo pote nanglepchekji. Amat alang nangpulo ho ne room do. Ne room le dam nang. Amatsi netum ta dun hai nangdunde. Non akai din ke nang, me-o-e monit ve vangve nangdunde. Amat alang nanghangpon are nanghangpon arelo netum jirpi pi bang kethom dunlo. Dunlo anke hala dak ta pu chitorko bom, chitorko bomlo. Amat nephan si nangcholang un-eji pulo aning matha. Ne chebongdun ma nephan bang haihedetlo. Pu ne jirpi aphan si alang bang repdetlo. Bungpon thorthor ma repdetlo. Repdetlo, anke netum aphan ta nangsiphitlo, netum ta rapdun nangsiphitlo. Amatsi netum ta asor lo pi pen ako ejakong avedetlo. Ako repdet pen aphi ta netum aphan pilo nangkether thu. Ne CM asai do. Nangtum pilo nangchovi thekpo pusi netum aphan nangpu. Amat ahoklo netum ke nangchovi thekthe sir, netum ke dukdet apot nangchovi thekthe pulo. Amat alang bang pulo nangtum jongsi case pidet pulote nangtum aphan ke nangpathilotji pulo nangkepu. Nangpathilotji pulo netum ta ne pran alam do chephere duklo. Amatsi dojoilo. Laso aphrang pen netum dak aphan chethan thesi pudunlo. Pini arni ke alang case piri pulo. Amethang kachephere amatsi alang case pidamde. Pi apotsi alang pini arni alang lason netum aphan, netum hai nong nang, nong no nangkevanpi lason nangvanpi ronglo. Alangsi netum si case kipi nangji aron do. Kopilo alang non case pi rong ke ante. Lalo alam abang ke. Boha kechak ke hala neli neng ke netum puriar lo. Puriar amatsi neng nang-ik pen netum vang-ikpo, amatsi chak boha chak nangkoklo. Chakdetlo, amatsi pinanso bon pu ne ta ik phai theklongle pinlang amatsi chak boha chakdetlo. Penap ni adim ke? Adim abang ke dak Birla. Nangli neng amen nang koson? Neli neng amen abang ke ne ta ining avedetlo. Neng bang ham ke. Labangso monit ahem binong kodak, lo nang? Kolo la Pandeng Hi ma. Oi. Pandeng Hi ke Kheroni aso. Pilo alangli asai klem ke? Neli thang chinine, netum aphan nangkethan ke CM asai do, CM alongsi kam choklemdunbom pusi nangkepu. Mo nangtum saguri pine ne nangji pu ta ne signature lo pote nangtum longlo pusi nangkepu. Chichinine, laso arni chichinine, la neng henlo nangpachini chenglo, dak henlo nangpachetheklong chenglo. La nangpachetheklong cheng pensi alang netum aphan lason blackmail nangkurilo jo. Nangli neng atum rong isi lo ma? Rong isi kali. Lake dak Matipung aso. Asong abang ke chininedetlo, menmen itum ta la arum nangchepondet amatsi. Amat anke alangtum laphan bungpon lap lap ahutlo, netum ta laso kerap dolo ke, latum abang ke komat asong ne chinine, nanglidun pakpaklo, netum aphan ta nang-ardep derderlo. Amatsi anke alangtum aphan ta kosonson ne, ho pu arum kebi dam abang netum ta chininedetlo. Amatsi la angbong arum abang netum aphan ta nangkungkung. Dobon, banghini abang throk ne do-ji bon, chininedetlo nelitum ta la-an abang ke. Netum keklem abang ke, netum abang kepuji abang ke lalo. Alang abang ke netum aphan nangther nanghap pame pensi ako non abang alang abang ke pidam chok abang ke chokchepiklo lake. Labang ke chokchepiklo, alangphan ta ingsai pame nang lake, Karbi arong tang ta ingsai pame nangji. Athe mane alang nanghangpon pame, alang laphan jurbusti pen repdet abang ke netum. Labang ke alang chokchepik. Lapen ulta netum aphansi lason netum aphan nangkipu, nangkipusit abang ke ning oila. Alang nanghang pamesi. Non nangtum pen tame lamhoi ke-i aphansi chik netum doma. Dak case nangchuthai thetik ta ke nelitum ta alangphan ke pu nangkokpo netum abang ta. Ako alang la-an pen netum aphan nangkether lapen ako la chot ta kalilang. Hele nelong hele do. Lapen nangtum aphan than chit pute nang-apbopji pu ta dolang. Lasi netum abang kethom abang ke chethan nangnelo oi, komat netum chingvailo, laso alam abang ke chethan thedetlo, jok aphan ta ning arlo si chibijoilo, mut chilot na pu ma. Netum ta family do, isomar do pu amatsi.